How will you feel if you see somebody that will assist you to remove this thing? I feel very, very happy. Okay. So what do you have to say to people that are there watching you? Have to say Okay, I want to just beg them for their assistance. They should please help me to save my life. How will you feel if you see somebody that will assist you to remove this thing? I feel very, very happy. Okay. So what do you have to say to people that are there watching you? Have to say Okay, I want to just beg them for their assistance. They should please help me to save my life. So, Mama, good morning. Good morning, ma. So I go like know you. My girl, my people, now good morning. Make I first greet una first. My name na Emema Jane Ile, Emema Official TV, aka Mama Kizo. This family get wetin dem wan tell us. Abeg, make we try, make we listen. Una do well. And if you come across this video, help us share am. Thank you. All my supporters, I appreciate una. God will bless una. If you don't know some of why we see, make we hear wetin Mama wan tell us. Mama, introduce yourself. Na good morning o. My name na Mrs. Charity Obiazi. I'm from Akukedo. I'm married to Igbanke man. Wetin carry me come this program na because of my daughter. Okay. Wey be say she don dey sick for close to 4 years now. 4 years. 4 years now. Okay. It all started from her leg. Okay, come show us the leg. From her leg. Okay, these are legs, so. Yes. Okay. And I thank God the leg don dey improve. Okay. By God's grace. But e come be like say the leg come enter neck, okay, come result to thyroid. Come show us the leg again. Raise that your trouser. Okay. Come be like say. E come be like say the leg come enter her neck, Okay. come cause thyroid. I don waka, I don spend. When the leg first start, we dey use medical treatment, but the medical treatment no work. Okay. So we come enter native. But we thank God the leg don dey go. Wetin really carry me come out na concerning the neck, because we don do so many tests. They say they go do surgery for am. Okay. And wetin doctor dey require, they say I go spend reach up to 1 million naira to do this thing. I don already run test, do everything. I no get the money. Na make me come out. Abeg, any assistant wey una go fit assist me, abeg, make una assist me. Because of her condition, she don already finish secondary school. Na to enter university na im be remain for am. But because of that, na who dey alive na im dey go school. Yes. She no fit go school. So, in fact, as she even dey now, she no dey even dey go anywhere. Even work sef, because she no get strength. Even when e dey go the work, na me come even stop am, make she sit down for house. Abeg, any assistant wey una go fit help me do, abeg, make una help me to save her life. Okay, make we talk to your daughter. What's your name? Obiazi Divine Favor. Okay. So since your mom said since you have been sick for how many years? For about 4 years. 4 years. Okay, how old are you? 18. 18. She'll be 19 by next I'll be 19 by next month, September 23. Na the thing dey make her talk like this, or na so she first dey talk? Come dey use strength dey talk. Use power. Okay, okay. How you feeling? How is it? Just explain. I just feel weak. Even the leg. It has started healing sef, but just remaining the leg. Okay, okay. Mama, which hospital you don go before for this pikin? We don first get one hospital wey dey direct us go after ECO. Okay. Get one doctor wey dey direct us go there. We don already run test. And the doctor come say we go do surgery. Come send us go Rain Touch. Yes. Go do so many tests for there. Okay. We don already do the Okay, the test dey. Yes. Okay, my people, I go dey show una the test. Why I go dey show una? Because if you get anybody wey be say dey watch my platform, or somebody dey your platform wey you fit share this video give, wey go fit help us, we go appreciate am. Yeah. So that the person go fit assist them. You understand? E go fit help us, help them. Maybe you get hospital, you know say that hospital, so you fit help them operate this thing, and we no pay much up to that amount. We go still appreciate am. If e be say you get somebody wey you know say e fit still be philanthropist wey dey do this kind work wey I dey do so, wey fit help them, the amount no reach like that. You also make them bring small thing so that dem fit save Divine Favor life. You fit help us. So when you reach the hospital, wetin dem tell you? They say na to do, after they say make we do the test, we come do all the whole test, even her breathing. They come give her drugs. Say even if they wan operate her, she need to take those drugs. She don already take those drugs. Na wetin come remain na to do the operation. So when we come call somebody for UBTH wey dey work for there. Okay. So the person say when they do for, because one lady direct us go there. Okay. Say to do am, we go hold like around that kind to do the test and the surgery. We go dey hold around that kind 850. In fact, they say close to 1 million. Million. Okay. So na wetin they talk be that. Okay. Na wetin they talk. Okay. So which language you speak so? Na Igbo. Igbo. Okay, which tribe you be? I'm from Akoko Edo. Oya, speak Akoko Edo. Tell them say na this one na your pikin. Okay, abejome, bachede, omini mekona. Omo jiki oweyi eremime ivesi. Bachede wa bajukpa so waname. So my people, una don hear, abeg. Anywhere una dey, I will put mama account number. Anybody wey be say you wan support this pikin, Divine Favour, make her life turn back to the way wey God wan make e be, so that una fit support them. And if you come across my video, do me favour, always share am. You know why? The same work wey me I dey do, na me and you dey do o. Because if you share am now, e just be like say na me and you dey do the work together. And as you dey share am, God go dey bless you. If this pikin tomorrow heal, e come dey okay, e sound, I bring am come this platform. No be the way you take dey talk so we go take dey talk. And you go appreciate everybody wey make sure say she well. If e be say you no get the money, you get hospital, you know doctor wey go fit do am, then we go carry am go there, even if na Delta State e dey, anywhere wey e dey, we go carry am go there, then we go do am. We no go spend that money. We go accept. Shey you accept, madam? Yes, ma. We go accept. So my people, make una share this video. I remain una humble sister, Emma Jane Igile. God go bless una. Make una share the video. So my people, na the test be this. This one na for the chest. Yes. Okay, heart. Okay. This one. Okay, this one na for the neck. Okay. Okay. This one na the, okay. See the test here. Raytouch. So anything from Raytouch na number one. They no dey argue am. So both thyroid are enlarged, measuring, okay. This one too na Raytouch. So na the way the heart. Okay, take the beat. Take the, Okay. See another one. So they don really try. They don try their best. Easy. Okay, definitely. So my people, na all the test be this. They don try. They don go try their best.